Bonjour, salut tout le monde. Et là, j'ai récupéré un vape qui était en train de charger. Non, il y a du Sub-Zero. Après, je passerai le reste du Sub-Zero, je vais passer à un verre. Ça sera un verre. Elle a besoin de vape aussi. Donc, j'ai commencé par vous présenter la Tin Box Ectoplasma. Je vais vous parler de cette Tin Box Pokémon Go qui est encore scellée. Avec le ronflex qui est en relief dessus. Très belle. Et qui disent 2022, non, elle date de 2021. 2021. 2021. 2021, celle-là. Donc, bon, le scellage est à peu près garanti, mais voilà, avec le ronflex en relief. Pokémon Go. Elle est stylée. Je vais quand même enlever le scellage. Je vais enlever le scellage. Je vais quand même enlever le scellage. J'en ai pas beaucoup vu du Pokémon Go. Pokémon Go, je crois que c'est des petits boosters. Je sais plus exactement comment ça marche. Je crois que c'est des petits boosters. C'est pas célébration non plus. C'est encore autre chose. J'aurais pas trop attendu avant d'ouvrir le scellé. Ouais, j'ai ouvert assez rapidement. Un badge Pikachu. Une carte en fait. Intéressant. Pokémon 143. Taille 2 mètres 1. Intéressant. Et deux boosters Pokémon Go. Des vrais boosters Pokémon Go. Donc, ouais. Des vrais boosters Pokémon Go. De l'époque. Donc là, ouais, ça, par contre, je vais attendre un peu avant de les. Avant de les ouvrir. Même la fiche Pokémon, même chaque code imprimé sur cette carte déverrouillera une récompense dans Pokémon Go avant le 1er janvier 2023. Et même la fiche, le badge. Badge Pikachu. C'est ma première mini-team. J'avais des Pokébox. Acheté des mini-team. En plus qu'en ce moment il y a évolution prismatique. La colle. Il y a le Vénard, il y a un Pikachu. C'est un Evoli et un Magikarp. Un Magikarp là. C'est belle, hein. Belle, c'est un bel item, c'est un bel objet. J'ai pu avoir du Pokémon Go ce matin. Une bonne nouvelle. L'ouverture d'un item comme ça là. Une
Tiny Teen Pokémon Go. Je suis trop content. Je suis trop content. Écoutez, on aura d'autres histoires, d'autres aventures, d'autres vidéos. N'oubliez pas de laisser un pouce, vous abonner. Faut pas vous abonner, ouais, activer la cloche. Laissez un commentaire, ça fait encore plus plaisir. Dans la mesure où il respecte une certaine courtoisie, enfin, à mesure d'une certaine courtoisie, il n'y a aucun problème, il n'y a aucun souci. Donc, si vous aimez ce genre de contenu, c'est une bonne nouvelle, moi aussi. Juste après, je pense que je vais faire une vidéo au VAP. Je vais attendre avant d'ouvrir, je vais attendre je vais attendre un long moment avant d'ouvrir, peut-être demain, après-demain, je sais pas encore. Je sais pas quand j'ouvrirai. Ah putain. Écoutez, bonne journée, à bientôt, à la prochaine.